Halo, good morning लोगोफोर बरायलायबाय गोदान भिडिअ जों एलमान नायनानै थाबाय फैदों नै दिनै ना एलमान फुङावनो होबोबाय थान्दा जादोंसैना बोथोराबो नै साना एसे जौबायानो आरोना नायदो दुब्लिफोरा माइफोरा हादोंसै आरोना नै सान्दुंआ बरिया बेयाव सान्दुं सायनो ज्रुम ज्रुम बरिया नांदों आरोना सान्दुं सायनो दायो बेयाव हांसोया दादि बरिया सान्दुं सायनो बेयाव लोगोफोर फुंनिफ्राय सान्दुं नांखायो आरोना थांबाय थानोसै जों दायो माइफोरा मोनजोब्बाय नै गोमो गोमो नुहुरजोब्बायना एबारावबा गोथां गोथां नुग्राया थांसै दादि ओइ जोंहा दिनै मा ना मोनजागोन नै mana biar aja sandung semua dan lain macam nih tukar kuri gelek nih Meron? Mana? Hai nak? Jangan hai nak. Jangan rai thằng này đi nung dung à? Nung cái gì nào kai? Mana tadi? Nasol. Sampai lain ni dia baru fungni, fungawalnya. Mesti biar boriya baru macam biara ni le. Mesti biara. Ada cuma full budeng. Boriya nusadeng mesti biara pun kene full pun ke. Mesti biara pun ke. Nela, jengam ni sih macam pernah malai no fungaw salung faideng. Rai kudulah, kai kerasa sih boleh ni bisnya. Nela. Itu buat lengkurang kemuncik aja kan sih ini. Kena kena tak keluar kerana stadium mana ni milah sino kan ni hen. Ayo pengbaya dah gubau dah benar nah lugu munya deh. Besar ni. Dui besar dan sedih lain nah. Besar ni baru sundang. Besar single sedang. Nadeng kaya. Nama ideng ya mana. Nah itu sekolah pernah macam hen sama gufut siapa? Ile. Madi pun orang. Biahabu ni. Angber menbanjastikan. Menbanjastin na. Mati sugru thara bra sekolah pernah le. Kene mana le? Be mati jasula mendeng ba mutu mendeng ba mela deng sih na. Bis deng thagra berjalan. Mama naman. Nampur kebuka seolah lang lale. Ketau saya. Dia baru fungni nara. Muja. Dua munlah mumbel. Masih jasi. Liquid. Tangga. Logofer ni. Filai bayar bariau. Bilai dong lagi anak ini pideng renang tini. Bilai dong belatuk gaban kan sih bilai gaya batu biar nah. Nain sih sandung bilai. Dah tu betul bila na, sah bila ini, macam nor na. Isi ini kerana apa खाने का ना जाने का दाई. November masa je betul bila. Nama bunga lagi apa? Ada pilihan pilih bondo sih. Bila dah, lebar ni pernah. Isi ini korusan ni mana bondo jatuh lagi. Ini baru aku harap aku jangan sampai. Siapa bukan punya mana tu. Iya tu dong, dong naya lah.
बेबायदि जाखादों आरोना बिजौआ नायबावनि र' एसे दुब्लिथ' खानाय जानाय नङा थेवबाबो हाजिराखौ एसे बुरजा नांगोन आरोना मानसिफोर दुब्लिखौ सान्दुंआबो जि गोसा जादोंना दामानि बिलाइथ' दंसाबो गैया नङा नै 2 कुन्टलसो ओंखारनो हागौदां 2 कुन्टल बांद्राय गैयिबो नङा आरोना बिजौआ दंसाबो दंनायालाय एसे अब्लाबो मा बुंनो लोगोफोर जियानो खाजागोन खाजानायाथ' दुब्लिथ' होनो जानाय नंलादां मा खालामगोन जादों आरोना दायो न'आवनो फानो ना हाजिरा दुब्लि लानो बेबायदि जाना दङ बाथ्राया खोथायाव दा खाग्रा मोनगोन ना मोना बेबो बाथ्राया जाहैबाय बिलाइआथ' दंसाबो खमावबो 8 जोन नांगोन आरोना खाग्राया 8 जोन मा खालामनो दा हाजोबनोबो हागोन ना हायाना एसे नैसो जियानो जा न'आव सावरायहैनोसै आरोना दायो मा खालामनाया मोजां जागोन फैफिनसै न'थिं सान्दुंआबो गोसाथार गाबोन खाजागोन खाजानायालाय नायनोसै मा जायो राबाय आरोना बिलाइआबो एसे थांबाय थानोसै लोगोफोर आरोबाव न'थिं उपाय गैला